Hola, me llamo Pilar, es la primera vez que vengo y he venido por un problema de bruxismo y la doctora me ha aconsejado la toxina botulínica. Le he preguntado también sobre otros tratamientos y me ha informado muy bien, sobre todo del tratamiento de las pequeñas arrugas como el láser, y al final me ha puesto el Botox y ha ido todo muy bien. No me ha dolido nada, es muy amable y me ha explicado todo muy bien. Yo tengo lo del láser y lo de la toxina y luego también lo que tengo que hacer estos días. Una gran profesional.